Segunda parte de la clase 2 de guaraní. Continuación de la anterior. 41. Naiméi nendive, no estoy con vos. 42. G̃uaig̃ui, g̃uaimi, anciana. 43. Paha, final. 44. Hũmba, todo negro. Vamos a irnos con las oraciones. Naiméi nendive che sy porã. No estoy con vos mi mamá linda. 42. Pe g̃uaig̃ui nde ja'o hetaiterei. Esa anciana te retó demasiado mucho. 43. Pe jagua ñarõ ipaha ou ógape. Pe jagua ñarõ ipaha ou ógape. Ese perro malo nunca más vino en casa. 44. Che cocina hũmba tatatĩgui. Mi cocina está todo negro del humo. Seguimos, 45, G̃uaig̃uingue, g̃uaig̃uingue, pájaro nocturno, urutau. 46, g̃uarã, para. 47, ha, aha, reho, oho, ir o irse o se fue. Y de estos tres vamos a hacer también oraciones. 45, ndaikatúi ake pe g̃uaig̃uinguégui. No pude dormir de ese pájaro nocturno, urutau. 46, aha agueru y kurépe g̃uarã. Y en guaraní se dice y. Aha agueru y kurépe g̃uarã. Me fui a traer agua para los chanchos. 47. Che aha agueru peteĩ apyka. Che aha agueru peteĩ apyka. Yo me fui a traer una silla. 47. Ha'e oho ogueru peteĩ jetapa. Él se fue a traer una tijera. 47. Ha'e oho kotýpe ogueru isapatu. Él se fue en su pieza a traer su zapato. 48. He, rico. 49. He'ẽ, dulce. 50. He'ise, significa quiere decirte. 51. Hecha, ver. 52. Heja, dejar. 53. Heka, buscar. Y vamos a irnos con las oraciones. Pe tembi'u he ja'uve. Esa comida está rico. Vamos a comer más. 49. Pe eme'ẽva chéve he'ẽterei. Pe eme'ẽva chéve he'ẽterei. Eso que me diste a mí es demasiado dulce. 50. Pe karai he'ise ndéve nde pochy reiha. Pe karai he'ise ndéve nde pochy reiha. Ese señor te quiere decir que te enojas muy fácil. 51. Pe jagua ohecha peteĩ mbarakaja. Pe jagua ohecha peteĩ mbarakaja. Ese perro vio un gato. 52. Pe jagua oisu'u pe ryguasu ha oheja. Pe jagua oisu'u pe ryguasu ha oheja. Ese perro le mordió a la gallina y dejó. Y le dejó. Espero que les guste mi contenido y me sigan para seguir aprendiendo mucho más en guaraní. Mi querido Paraguay.